Shalom, horasma dihita saluhutna. Hatari debata di bagasan sadarion, imana tersurat di Matius bidualu ayat 10 sada, lausongonoma didok disi. Alai hudok matuhamu, torop do naroso gotsian purba dohot sian pastima, gabedongan sapanganan ni si Abraham, dohot si Ishak, dohot si Jakob, di harajaon banua gijangi. Ido yang go sahatna. Hurian itu hatta di bagasan turpuk tahun, molotajaha secara menyeluruh, ima taringotu na di pamalum Yesusi sahalak naposo ni iduk soldadu di Kapernaum. Neng rodo langsung tujabu ni soldadui, alai dihilala soldadui hurang tama dirina. Jala dipangidohon ibana marhite haporsiaonna asa holan didok Jesusi hata sisadok laho pamalupon naposo ni soldadui. Laos malum do. Jala longang do rohan ni Jesus marnida haporsiaonna. Tung luar biasa do haporsiaon dohot pakirimon ni soldadui. Naeng manian hita songoni. Molo memang toho hita marhaporsiaon, tentu mangolu mahita di bagasan pakirimon. Songonido si Abraham, si Ishak dohot si Jakob. Toktong do ngoluna marpakirimon tu debata. Soldadui holan mangasahon haporsiaon na do di sitaonon ni naposo ni soldadui. Haporsiaon na tugu mangalehon pakirimon di sude akka parukilon na masa di ngoluna. Jala sude jolma do ikon mangadopi parukilon di ngoluna tanpa terkecuali. Ditogihon Yesus do hita asa mamereng do paibana di bagasan haporsiaota. Unang manibil tu siamun manang tu habirang. Ay upa ni halak na satia di haporsiaon, ima harajaon ni banua gijangi. Dang gabi persoalan tung songod dia holom ni pardalanan ni ngoluna naung tabolusi. Asal maolo hita paibaruhon dirita, dohot pagomoson haporsiaota tutuhani. Ido na mabahin hita boy bongot tu harajaon nai. Jala sude halak tarjou do tusi, molo toktong ibana satia di bagasan haporsiaoni.
Jala taparhase yang mapartikian na adong dihita. Molo neng rap hita sa panganan dohot si Abraham, dohot si Ishak, dohot si Jacob, di harajaon banua gijangi. Amen. Ali amang, nagok asin ni roha jala para si roha bulun. Nunga di totopoko arian dohok borngin, laho mangguhi portibion. Nuaing pe narona maarian, songon mata niari na bicar siap purba, songon iman yan marsinodang hatam di bagasan rohaku. Nunga digohi suara sadok portibion, songon biru-biru na manuju japalan na lomak, songon ima nang rohaku naing hehe, jala mangulahon sa luhut ulauku. Namangido maahon waing siyan asin ni roham, paluas maahu jonok tutopi ni sungay hanguluami. Molo mauwasaw, paluas maahu minum siyan aik tabar asin ni roham. Di parsitongaan ni mingguon, nungarade rohaku, paborhat maahu di bagasan holong mi, ay nungahui dahaluaon naong nilehonmu, di bagasan Kristus Jesus anak haholongam mi. Amen.